J'ai grandi ici, dans un petit village en bordure de mer dans le nord de la France. De chez moi, on y voit l'Angleterre. Alors forcément, 40 km d'eau entre deux pays, ça crée des enjeux. Des vestiges de la Seconde Guerre mondiale, des blocos, des paysages marqués par les trous de bombes. Du commerce, du trafic, le tunnel sous la Manche. Conducteur road-tunnel depuis l'ouverture 94, donc ça fait bientôt 30 ans que je fais ce métier. Je passe donc sous la Manche, sous l'eau, située à 30 mètres sous le fond de la mer. Voilà, donc l'Angleterre est à 2 pas, 50 km de traversée, à une vitesse de 140 km/h. Sangatte, c'est aussi des migrants, rêvant de traverser la Manche pour atteindre l'Angleterre. Le rêve d'atteindre leur liberté, une liberté qu'eux n'ont pas. Et pourtant, nous on a tout pour être heureux ici. On a du vent qui nous permet de nous amuser dans la mer comme un terrain de jeu. La planche à voile, le kitesurf, la pêche, les sorties en bateau, faire des apéros sur la plage en admirant le coucher du soleil. Il y fait bon d'y naviguer tout en sentant le vent vous caresser les cheveux et vous aller le teint. La mer laisse main de petites mares dans lesquelles on peut trouver des petits crabes et crustacés. On peut également y ramasser des coquillages de toute taille, toute forme, ou écouter ces belles paroles de Charles Trenet. Le long des golfes clairs a des reflets d'argent, la mer des reflets changeants sous la pluie, la mer au ciel d'été. Quand la mer se retire, à marée basse, elle laisse découvrir ces longues plages de sable lumineux. Ensuite, c'est la marée haute, et la mer ne se trouve alors plus qu'à quelques mètres de la digue. Parfois elle est loin, parfois elle est proche. Parfois il fait beau, parfois il fait moche. Parfois les gens vont s'y promener et parfois il n'y a personne. Et le vent. Comment parler de Sangatte sans le vent ? Le vent qui peut virer à la tempête là où la houle défile comme un flot bruyant. Et sur la digue se brisent des souvenirs dans une écume vibrante. Alors les oiseaux nous conseillent de rentrer dans nos demeures, parce qu'aujourd'hui la mer n'est pas d'humeur. Chahutée par le vent entre remous et repos, la mer veut passer par-dessus tout. On a une digue qui permet de nous protéger de la montée des eaux, mais rien ni personne ne pourra y changer. Le destin d'un village prêt à finir sous les eaux. Et elle détruit tout. Elle détruit tout sur son passage. L'érosion de la falaise, les vestiges de la Seconde Guerre mondiale et tous ces souvenirs d'enfance sont emportés. Après la tempête revient le calme. Les oiseaux ressortent. Le ciel, comme une peinture, retrouve ses couleurs et nous rappelle à quel point la nature est la plus belle des œuvres. L'eau ruisselle, les gens ressortent, les animaux aussi, et toute cette eau qui s'écoule.
J'aime la mer du Nord avec ses longues plages de sable fin et ses dunes vallonnées. J'aime voir le roulement de ces vagues qui viennent parfois lécher les digues et il me plaît de sentir l'odeur de l'iode. La Manche a rarement le bleu profond que l'on retrouve en Méditerranée, mais elle a des couleurs changeantes et peut passer du vert d'iroise à une couleur de plomb en quelques instants. Elle se fâche et lance ses vagues tumultueuses, blanchâtres et écumantes vers la côte où elles viennent s'écraser avec fracas. J'aime son ciel, changeant, où le vent peut parfois jouer avec les nuages et leur donner des formes presque vivantes. J'aime m'asseoir sur le sable et regarder toute cette eau qui me fait tant rêver. Parce que habiter à Sanguette, c'est pas apprendre à vivre avec la mer, mais c'est la mer qui nous a appris à vivre. Et s'il y a une chose que je peux affirmer, c'est qu'elle ne laisse personne indifférent.